Allahara shukure iillitosi alhamdulillah babbaxxitewo basenni aqqandummokki yaw ki'ne aqqaddinohuno ikkara dandaanno ninke kowiicho leellineemmoni lowo geya dassamboommona yaw Allah fajjo ikkeenna kowiicho dange leellinoommo yaw Allah fajjonniiti alhamdulillah Allahara shukure iillitosi Allaha togoo xaadono Allaha batiso mannano Allah hala'lishonke inshallah na yaw Haranchu yawu daqiiquno yannano hadhanni noonke daafira shiimare calla yeemmo Allah fajjo inshallah. Na duucha yannara koye nizaamu aana lowo qarri noonke xa ninke beteley baxxinohunni xa muslimu mahaberesabe shimare coye karsiisamannankeeti la'neemmohu. Ani indoom xilliqqe giddora e kaeentinni sile hadiisanna quraana jajjabbu egenno afidhino mannaati coyidhaahuna ani ane garinni ninke garinni darawonke garinni huwatoommonna sorote yee ammanoommohaati haranchu coyira hasireemmohuna Roduuwinkera xa beteley kowiicho hee'noommo shabaabaho woxxaatetena shiima geya coyi karsiisamannaati duucha yannara la'nannihu. Hakkuno maati diinetenna duniyate yinayirichi diinete duniyate yinayirichooti xa lame asse la''awo mannu xa diinenna duniya yinayi wote maati isi diinetenna duniyate yinayirichi marichooti? Yaannoha tenne bixxille aana lowo geya huwantummoha ikkiro danchaho yitanno hedo nooe. Na mal farqu beyna duniya woddiin aw mal farqu beyna duniya wal aakhira yinayite aana maati badooshshu xaadooshshisis marichooti? Badaahu maati? Aakhira yineemmorichi marichooti? Woy diinete loosooti yineemmohu maati? Duniyaate loosooti yineemmohu marichooti? Yaannoha bande la'nummoha ikkiro, umihunni Allah subhaanahu wa ta'aala tenne baatto aana manchu beetto kalaqinohu aakhirate ikkaare adhe ha'rawo gedeeti. Woy ga'a reyote gedensaanni heedhawonke heeshsho daafira qixxaambammora uyine hee'noyinke yannaati tini adduniyate yineemmoti. Aakhirate yineemmoti ga'a reyote gedensaanni ka'ne hee'neemmo zalaalamaawe woy jeejjote heeshshooti. Aakhirate yineemmoti. Adduniyate yineemmoti kayinni hattee heeshshowa ga'a jeejjote heeshshowa marreemmo woyte ga'a jeejjonke heeshsho qananaabbinota, biiffinotanna injiitinota ikkitanno gede cibbi'neemmonna sinqi'neemmo baseeti Adduniya. Hattoo base ikkina lamewa bandoommo, ish hattee basewa ikkina lamewa baxxino guddaati leellahu kowiicho. Diinete loosooti, duniyate loosooti yina yitawo hedo no mannu giddo amelekaakete hattootiiti noohu. Sijjemmer diinete loosooti yine bande worroyihu hatte yannara loonsara gadachinoyi loosooti woy giddeessinoyi loosooti ikkinnina diinete yinayi loosi hakkoye calla dikkino. Lemisaale diinete loosooti yineemmo woyte salaataho, soomaho, zakaoonna babbaxxinoricho na sadaqaoo babbaxxinoricho ninke diinete loosooti. Ga'a aakira ragi'nayihuno jannate e'nayihuno hakkoye looso calla danchu garinni loonsiha ikkirooti. Wolu ikko addunyaate hee'nayi daafira alla assinayirichooti yineeti baalunku dihattootini? Hattooti ayidillende? Ani hattooti hedayi keeshshoommo. Gin ane gede hatto asse baalunku hedaa yeeti tenne bixxille kayisate wo'naaloommohuna hatto yineeti hendeemmo. Kuni salaatu, soomu, zaku babbaxxinorichi yanna likkine sa'ukki xe'ukki yine uyinoyinkerichooti. Diinete loosi giddo aakirate cibbi'neemmorichi cibbidhe yine uyinoyinke yanna giddo salaatu lemiina shoole saate giddo onte salaata gadacheyo Allah subhaanahu wa ta'ala gadache tenne saatera sagadde sa'ukki xe'ukki yine woreyo woreyoha fatsammeemmo yannaati tini. Ramadaanu aganino tonaa lamu agani giddo mitto Ramadaanu agana duu'mo saaqoonni arrishsho e'a geeshsha soommammora gadacheyo yanna agurreemmokkite sayinseemmokkite babbaxxitino mikinaatta heedhuha ikkino. Qole kaeentino babbaxxeworichi hajjeno no, zaku no, afi'noonni woxi giddo hakkuri zirzirra baalanti affinoontenni gede hakkurichi yanna lakka'ne gaddambe uyinonkericho. Hakkuyi gobbaa noohu diinete looso dikkeyo yiniha ikkiro dikkeyo yaa didandiinanni. Hakkuyi gobbaa noohu salaatunni, soomunni, zakunni, hajjetenni, sadaqunni, babbaxxeyorichinni gobbaani noohu diinete looso di''ikkinoyya? Diinete loosooti yineemmohu sagadate, soomate, zaka fushshate na hajja hara callateni? Yiniha ikkiro dawaro dee'ni. Dawaro diinete loosooti yineemmohu salaataho, soomahonna hajjete yineemmori hakkiichi hakka saikkinni fatsami yinoyenke tegibaaraateeti assooti loossate. Gin kayinni hakkuyi gobbaanni noori haammaturichi diinete loonseemmorichi. Tenne wodancha hasiissanke baalu. Hakkuyi gobbaanni noori haammaturi diinete loosino. Mayi? Rosa. Roso diinete loosooti. Baalunku hegersa afa hasiissanke guddayi. Allah subhaanahu wa ta'ala umi yannara Qur'aana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aana dirri woyte maati dirreehu sagadino yitaati didirritino, zaka fushshitaatino didirritino, hajja minaamine yinayirino didirrino, marichooti dirreehu umi yannara iqra. Allah subhaanahu wa ta'ala soqqamaanchoho giddeeta tenne alamete gadado tenne tunsichuyi cufantino alame caabbichu widira qole soorrara sokka uyininsa uyinsa yannara balaxe Allah subhaanahu wa ta'ala soqqamaancho aana Jibriil alayhi salaam kullaya gede assinihu maati? Iqra, nabbawi, rosi, egenni yiino Allah subhaanahu wa ta'ala soqqamaancho. Mayiraati? Baalunkuri hakkaa hinge sa'nayirichu daafira. Baalunkuri egennote widoo hinge sa'nayirichu daafira. Salaatuno egennine ka'neeti sagandayihu. Salaata sagadate albaanni di sagadan sagandayi wote hayishshi'nayi gara, nayyantayi gara, uurrinayi wote yinayire, dirrinayi wote yinayire, niyya astakakkalayi kuriuu anfayihu di anfeeti. Qara'neeti seekkine nabbambe buunxihu gedensaanniiti. Hakkuyi gedensaanniiti ko salaataano e'nayihu. Hajjete ha'nayi woteno assinayiri tegibaaraate assinayiri nooha afa hasiissa, buuxa hasiissa. Soommayi woteno assinayirichi no. Hakkoye assanna afa hoongiha ikkiro soomu umisi ba''aaho. Salaatu umisi mulla simbole ikkeeti gataahu. Babbaxxeworichi hatto ikke gataahu. Konne ikkewo daafira Allah subhaanahu wa ta'aala anfayi gede gadachiyo baalanka. Ishshi kayinni egennee yee kaeentinni tenne yannara hatte yannara hatte yanna geeshsha hatte yanna geeshsha egennee yee kaeentini yanna gadate maati gaddaweyoyyani digaddaweyo. Mayira yanna bexaam seeda ikkiteyo daafira tenne yanna tenne yanna geeshsha diyino. Gin kayinni manchi beetti afaawo gede gadadooti assiyo. Konnira lawishshuno Nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahiyye umi yannara dirritu woyte dirriteoti iqra yitaati. Nabbawi. Iqra bismi rabbika allazii khalaq. Hakkoye kalaqaanchu mootichikki su'minni nabbawi. Yee kaeentinni Jibriil alayhi salaam Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallamira kulloeti umi kalima, umi naxiwe, umi bixxille nabbawi, egenni, rosi. Konne ikkino daafira hatte haa'ne ninke widira qolle abba hasiissanke yaate. Wonaa widira hige marate diineteni loonseemmo loosi giddo rosa diinete looso ikkino gede woxxaate baalunku hegersitinaraati hasi'neemmo. Rosa diinete looso. Maa ronsanni? Ronsayi yinanni wote Quraana haa'ne nabbawa calla dikkitino. Lowo tittiro giddora massankera dandaannona kuni techo alamete sistemeeti yineemmoti Quraanu giddo haa'ne babbande worroyerichooti. Kaimunni Allah subhanahu wa ta'ala tenne alamera caabbicho asse soyinohu Quraana. Quraanu giddo daddalu no. Quraanu giddo poletiku no. Quraanu giddo mahabiraawe heeshsho no. Quraanu giddo haya zawjiyya yineenna galtete ledo hee'nanni mahabiresebete beetesebete ledo hee'nanni heeshsho baalante hakkiichooti daraddarantinohu. Giwirinnu marichi babbaxxinori sayinse tekinoloje minaamini yinanniri Quraanu giddooti noohu. Mannootu babbadde alamete aana roso Rosu sisteme kalaqqu yannara rumushshosi aleenni marre anfayita hoolte agurte kuni bayolojete, fiiziksete, marichicho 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 yite babbaddino ikkina wo'munkuri rumushshi mamiichooti? Quraana. Wo'munkuri rumushshi Quraana. Silezih mittu beetti jawaate kaeentinni rodiinke mittu muslimtichu kemistirete aana woy sayinsete aana jawaata ikkiha ikkiha ikkiro isi Quraana rosay no yaa dandiinanni. Tini nigiggire gariiba woy haaro ikkitaraati dandiitanno. Gin insha Allah leddine macciishshitine hadhinanni wote rosantaa baalankawa. Qura egennote xaalibal ilmi yineenna woy egenno rosay no hasi'raanchoho yinannihu di sagandayanna soommaya gara calla rosay no manchooti. Sayinsenna tekinoloje seekke kae rose kaeentinni ga'a akkawaawete qooxeessu qarra tirara timirtesi aana xirete assay no beetti isi xaalibal ilmi rososi rosay nooho yaate. Seekke jawaate rososi rosay nooho yaate. Hikkiminna rosay noohu ee Quraanu hajajaaho. Fayyimma agadhinay gara Quraanu rosiisaaho. Xiwamewo hakkammay gara Quraanu rosiisaaho. Xiwamewo hakkammay gara ronsay gede ga'a xiwamewo hakkamate danchu garinni rosay nooha ikkiha ikkiro Quraanu hajajaa doogo aanaati noohu yaate hakku beetti. Konne ikkino daafira coye gamba gamba assate timirtenke aanano jawaantummoha ikkiha ikkiro ninke Allah yiino doogo aanaati hee'noommohu yaate. Qole ka'neentinni hakkii egennotenni fulle ka'neentinni wole heeshshowa marre ka'neentinni daddale lophate danchumma loonse lophate widira ka'neentinni jawaanteemmore ikkinummoha ikkiro ninkeno tikikkilanya doogo aanaati hee'noommohu. Daddaloho jawaante ka'ne umonke dandiine beessawenke dandiinsiinse maaberesebete qarra tirreemmo manna ikkinummoha ikkikkiro Allah baxaa looso loonsayti hee'noommo. Moorrayi hee'noommoha, kaffarrayi hee'noommoha, Maganu doogo xeerti'nayi hee'noommoha dikkino. Kayinnilla kowiicho hasiissaankekkiti hawa hasiissaakkiri marichooti? Daddalloommo, ronsoommo, giwirinna assinoommo, maricho assinoommo yine wona yanna gaddambe uyinoyenkerichinni gobbaa calla fula dihasiissanno. Ee, ani daddalayi noommo, keerete doogo aana noommona ganaanni iillummo saatera salaata sagada hasiissae yaa dihasiissanno. Ee, ani timirte rosayi noommo, ga'a maaberesebete qarra tiratena ganaanni sagadeemmo, aye salaatu umisinni qarra dikkino ane aana yitaate giddora ea calla dihasiissanno. Salaatanke garunni, ee, egennonke ronseemmo roso garunni, daddalonke garunni, diinete loosonke diinete loosooti yine gaddambe uyinoyenke loosonke garuyi ha'nummoro ninke lamente doogonni tikikkilete aanaati hee'noommohu. Konne ikkino daafira roduuwa'ya, duucha yannara musliimu woxxaate badhe hige gattaa huneetaati noohu. Xa la'noommo, anfoommo baalunku. Poletiku maati gashshootu wombareeti yineenna tamaarinohu mare afi'raa yannaati. Ninke tamaara hoongummoha ikkiro ga'a hakkiichira shiqqi yaa didandiineemmo. Hakkiichira shiqqi yaa dandaa hoongummoha ikkiro ninke qarra afinokkihu hakkiicho mare ofollaa ninke qarri qarra calla ikka. Hatto ikke kuusamino qarraati techo noonke qarri. Konne ikkino daafira hakkiichira marre kowiicho noo qarra tirate hakka mara hasiissa. Hakka marate rosa hasiissa. Diofolle calla caate qama'ate hasiissanno. Konne ikkino daafira egennoteno, timirteteno, loonse ka'neentinni meessaneetonke jawaachishateno, heeshshonke ninketano, beessawenketano, qachinketano baalanta soorrate wo'munku garinni xunchinke jawaatinoha ikka hasiissanno. Hakkuno diinete loosooti. Aakirate loosooti, adduniyate loosooti yineemmohu aakirate diinete loosooti yineenna yanna gaddambe uyinoyenkereetinna yanna gaddambikki diinetenna aakirete loosi'nammorira worroyerichootilla noohu ikkinnina konne calla loonse ka'neentinni jannate e'nayiha konne loonsiha ikkiro janname e'nayiha dikkino. Kunino ninkeho yannatenni fatsammeemmoho, kunino ninkeho yanna nookkiha afi'nummo yanna juhude assine ka'neentinni loosi'neemmo loosooti. Ninke loosooti kunino. Konne ikkino daafira baalunku tenne hedo tenne bixxille wodanaho worate ka'neentinni hee'noommowiichinni soorrammeemmo gede ikkate hasiissanke. Duucha yannara daawa assinanni woyte buxichu dureessa jannata balaxe eanno. Ayi dureeyye e'u gedensaanni maati buxane e'u gedensaanniiti dureeyye jannate e'ahu yinanna duuchangeeti macciishshineemmo. Togo yaa dureeyye buxanella dureeyye jannata balaxxe e'a yinoyi ikkinna dureeyye jannata de'a diyinoyi. Na'am bergix ikkara dandaanno dureeyye buxane dureeyyetenni balaxxe jannate e'ara dandiitanno. Hiitto ikkite e'araati dandiitanno? Buxichu lemissaale ani nooeri dinooho Sagadeemmo, soomeemmo, yanna'ya agadheemmo, daddaloommori dino, maricho assoommori dino, reemmo, Hisaawe'ya aneti mazgawi'ya noohu ko'icho hisaawe loonsanni wote shiimate hattee assinayiri dino, daddaloommo dino, maricho assoommo dino, maricho assoommo rosoommo, maricho assoommo dino, hee're kae reyoommo, ikkeyo hisaawe loonsenna jannate ammora dandeemmo. Gin kayinni ko'ee buxichu maati dureessu diinesi loosono tikikkiletenni loose, salaatasi tikikkilete sagade, soomasi tikikkilete soome, sadaqasi tikikkiletenni saddaqe, Loosi'rinoha konne daddalosi assi'rinoha afi'rinoha baala Allah yaanno doogo aana horonsi're kaeentinni maraa ikkiha ikkiro ku'uyi ledo taalo yanna da'rawo. Isi yannanna buxicho marammarranni yannanna dureessa marammarranni yanna taalo ikkitara dandaho taalo ikka hooggara dandiitanno. Konni buxichuti yanna wona dino isi saara konne kayinni marammarranna marammarranna keeshshanno. Kayinnilla e'uhu gedensaanni dureessunna buxichu jannatu giddo taalohoyyani? Ditaalo. Ku'u hee're reyino deerrisiha jannata seawo, kuni hee're kae isonootono xaqqame, dagano xaqqame, diineno xaqqame, ga'arano harumasi wore kaeentinni reyino manchi taalo dikka ku'uyi ledo. Aliidi jannate eawo. Aliidi jannataati eawo. Lowiidiyaati ikkahu isi bayira ku'uyira. Guddaye noohu mare eate calla ikkikkinni e'ne ka'ne ikkinanni daafirano assaho hasiissa. E'ne ka'ne taalo ikkinanni balaxe eahu mayiraati? Konne ikkino daafira loosi'ra, rosa, jawaata, mannuwa fula, mimmitu ledo amaalama, hasaawa, adduniya tini ani xaqqa'mammora kalaqinoete Allah yee ammana hasiissanno. Adduniya tenne ikko ninke bowanyete ximbete minaamin ayidellem. Dihatto assinammoraati kalaqammoommo. Tenne adduniyate giddo noohu baattote aanaano nooreno giddoonino nooreno fushshine ronse horonsi'ne dancha heeshsho hee'ne daggaa ilamaro danchare akeenke reenammoraati Allah kalaqiyonkehu. Jawaante loonsammoraati kalaqiyonkehu. Jawaata ikkinammoraati kalaqiyonkehu. Muslimootu ikko tenne timirtenni badhe higino daafooti techo alametenni badhe hige no. Konni albaanni Muslimootu alame gashshitu yannara qaccete qaccete gashshitu yannara togoo roso rossino daafira alamete poletika, alamete ikkonoome, alamete olu wolqa, alamete maaberaawe heeshsho taqoxaaxxarteeti sa'ino. Muli yanna gedensaanni isliminnu roso barranse hunne bulbulle Muslimoota jannata calla maati masgida calla qolle hakkii fultooti gobbaa fulle loonsaahu daddalu haraamaho, politiku najaasaho, marichi marichoho marichi marichoho yineenna caatete calla lekka caaxi'ne agurre ofollineemmore assinenke ninke adanke adhinannaati la'nanni hee'noommo. Allah subhanahu wa ta'ala Quraanesi giddo mayino walaa tansa nasiibaka mina duniya adduniyate aani qeecha'ne habbinoonte yino xaamiyo inkaane asse yaa koye ama beetto xaa'mitaa gedeeti xaamiyo Aakirate loosidhe, aakirate looso seekkitine loosse, adduniyate qeecha'ne habbinoonte. Habbiniha ikkiro makka wolu adhaa'nena. Wolu adhaa'ne daafira habbinoonteeti yino Allah subhanahu wa ta'ala. ስለዚህ hamboommo daafira wolootu adhiteeti noonke. Tenne izzenke, tenne kibirenke, konne qabeenyanke ninke amaxxonke konne qo'la dandaa hasiissanke. Ga'a oosichinkerano kuriuu rosiisa hasiissanke. Aye yannarano muslimootu badheenni woshshama hekka dihasiissanno. Aye yannara muslimoota naxe insa agurre insa miskiinootana makkinoommo daafira tini baatto ikko ninke hee'nammoraati Allah kalaqeyo. Allah kalima ikko laa ilaaha illallah gotti assine ninkeno gottine uddirate gottine amaxxote gottine rosate gottine mannu albaanni gotti noommore ikkine Allah gotti yiino Magano magansi'nammoraatiwe Allah kalaqeyonkeho. Dicii'minammoraatiwe diholgiraatiwe kalaqeyonkeho. Disaffateetiwe kalaqeyonkeho. Dureessu ikko ayirrado tenne yannara dureessu ayirrado hiittoo dureessi mooraancho dureessa ikkikkinni haqaqqaaleyo dureessa ikkikkinni manna mannuyi gaaccaeo dureessa ikkikkinni Allah yaanno garinni loosire lophiyo dureessi ikko ayirrado Allahono ayirrado. Nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayinoy ganiyyun saadiq khayrun min faqiirin saabiri. Sadaqa fushshawo dureessi sadaqa aanno dureessi mari widoonni anfaqawo qarraminoha tira rosuyi qarraminoha iltara qarrantoota hudirinoha aanno dureessi Ayi ani buxichoona Maganu asseeta ikkeemmo yee sabire assire beeshshi'rino buxichinni roorehootino. Mayiraatiro affinoonni? Buxichu ikko buximasi sabiresi hatte ayera xaqqantawo? Sabiresi ane sabire woleho xaqqantawo no? Daniralla xaqqantawo. Woleho mitto assitahu dino. Sabire'ya ane callaati xaqqa'meemmo. Gin kayi dureessu jiro ayera xaqqantaro afire isi callira ikkikkinni akkawaawete noohura minisira, qooxeessisira, gobbasira xaqqantanno. Konne iillinayihu hakkoye kifile iillinayihu loonseeti, ronseeti.